É mori pessoal, mori ku kinhor sta. Nho sei, nu sta nakel programa Caça Talentos e hoje, felizmente, nu contra ku nosso presidente di Câmara, Maica, que si nome como é vulgarmente conhecido e acarinhado pa pessoas. Hoje sta li, nunca podia deixar de pegar ponde também tem poesia na veia, tá? Então ele tem talento. Certo, presidente, mo que está? Está direito, graças a Deus, está tudo direito. Antes, para parabenizar nós por esse programa e desde logo, Flama Tarrafal é tido como um terra de talentos, tanto no domínio de cultura, de esporte, mas muita considera Tarrafal por si só, ele é um talento enquanto município. E, presidente, eu conseguia falar qual que é o segredo de Tarrafal para ter essa inspiração e para ter tantos, para brotar tantos talentos assim em diversas áreas? E o segredo está lá na alma e atitude de gente de Tarrafal. Pessoas que, de forma destemido, tá ousa a fazer caminho, ousa a desenhar seu próprio destino. E isso está patente na alma do povo de Tarrafal. Horas que não olha para a juventude de Tarrafal, não tem a criatividade, não tem toda uma capacidade de imaginação extraordinária que a nível de Santiago de Cabo Verde está deixa desafios para outros municípios. Tanto que nós, enquanto Câmara Municipal, não te reconhece esse talento todo à volta de gente de Tarrafal, à volta de homens e mulheres de Tarrafal, no todo domínio. E nós nos ali, enquanto Câmara também, para colocar nossa pedra na construção desse caminho, para que efetivamente o talento de Tarrafal continue a fluir, continua a brilhar para Santiago, para Cabo Verde e para o mundo. Boa motivação. Pessoal, não sabe se lá na casa, não sabe, mas Maica também é poeta, está fazendo poesia. Maica, quando que descobre essa inspiração, a inspiração para poesia? Desde muito cedo na escola começa a hoje na minha veia, se calhar não tem alguma inclinação para a escrita, mesmo pessoa que opta para fazer área científica, mas durante a minha fase de liceu me conhecido entre colegas para um homem que de certa forma te gosta de rabisca, te gosta de escrever um bocadinho, tanto que a nível de liceu se chamava Michel PPQ, político, poeta, químico, porque não tinha, de certa forma, alguma motivação para o mundo de escrita, que é um mundo extraordinário, porque é o único que nunca consegue levar nossa criatividade, dar forma, dar corpo e alma, para que efetivamente nos demonstre aquilo que é nosso sentimento. Exatamente. Eu não sei, mas presidente é uma pessoa que ocupar, então nunca te toma seu tempo e tem mais compromisso, mas nunca te deixa de sair ali sem recitar um poema, já se não sabe no nosso programa quem que tem talento, te mostra no momento. Então, presidente, eu te conseguirá numa recitação? De forma muito prática, eu queria deixar alguns trechos, não poesia em si, alguns trechos no sentido de demonstrar realmente que Tarrafal é um município com sua potencialidade. Ora, se que olha para Tarrafal, então olha se preciosidade, se grandeza te espelha na símbolo de moda Monte Graciosa, todo o percurso histórico que cada homem e mulher bate desenha no tempo para inflamar a alma de povo de Tarrafal, ele transcende grandeza de qualquer livro e até ultrapassa a dimensão de poesia por si só. Tarrafal é um mundo de poesia. Belas palavras. Obrigado, presidente. Obrigado. Tá bom, obrigado. Yeah, pessoal, então não será continuar o nosso programa Caça Talento e Gosto. Nas ruas da cidade não há esse talento, ele se fortuna, ele que Cabo Verde do hotel, Tarrafal principalmente, esse casa gosta. Ou não, Elsie? Sim. Tudo tranquilo? Tranquilo. Gosto de todo tempo estar ali. Gosto então, Elsie é tarrafalense? Gosto de tarrafalense, sim. Elsie é de onde? A minha é de Congo, de Brazzaville. Brazzaville. Não sabe, mas ele teve um projeto que desenvolve um casa que põe o nome Tarrafal, é verdade? Sim, na anos 2009 e até 2013, no Centro Cultural Sony Labutansi tinha o espaço Tarrafal. Modo que ele se conhece Tarrafal, modo que ele se descobre Tarrafal pela primeira vez? Bom, primeira vez para bem ali é o que me dá uma formação na jovem sobre pintura artística, iniciação à pintura a óleo, mas Tarrafal tinha conhecido ele desde já quando era mais novo lá na Cuba, tinha tinha amigos de Tarrafal, que gostam, nós é homem todos ali, né? Então, lá conheci Paulo Varela, conheci de Tarrafal Anacleto, desde Cuba, conheci também Princesito, Carlo Alberto Stuza, nós chamava ele lá naquele tempo. Então, Já tudo isso falava já de Tarrafal, então, ao que bem Cabo Verde primeira vez e fica com seca de conche aquele Tarrafal. E na hora que conche ele, é um bom lugar para um artista fica, te analisa, te pensa, te desenvolve essa arte. Por isso que, a partir de agora, escolhe fica na Tarrafal. Existe alguma diferença de Tarrafal com outras localidades que ele seja conche, que você interessante destacar, que talvez para tenhas inspiração? De Cabo Verde ou do mundo? Do mundo em geral. Bom, Tarrafal, pessoalmente, a minha natural de lugar muito animado, por exemplo, nasci em Brazzaville, no bairro Plateau, que é a 500 metros do aeroporto, e sempre passa muito tempo na Cuba, na Havana, lugar bem, bem populoso. E Tarrafal, coisa que tem de especial é que é como um centro onde você sente mais paz e busca algum metro de água, água de mar, e aquela frescura de mar também pensa, analisa. E tem uns natureza também, então tem cheio coisa só em um lugar. Tem montanhas, tem e particularmente esse povo que é acolhedor também. Então, que ele fazia, como a mim sempre, eu estava na Congo, que passava 6 até 4 meses sem sair fora do país ou fora de cidade. Mas então vinha também Tarrafal, estava a outros lugares, não voltava. Mas depois eu também Tarrafal, um bate um recorde. Já fazia hoje quase 2 anos sem sair de Tarrafal. E ali tá dá para ficar e fazer a criação. Então Tarrafal tem um certo magia, um certo magia que está acolhe e quem quer artista então está sentindo na casa. Tarrafal tem uma força de gravidade, acima o que está lançado um pedra acima tem que tornar a cair na chão. Então Tarrafal é assim, o que o conchelo bota bem, bota que torna bem. E o que bota bem, se você fazer cuidado, você fica ali para o tempo. Bom, já você sabe, você distante que é artista, Tarrafal é um ótimo sítio para inspira, para conche e para quem sabe de ali surgem novas inspirações para a produção como artista. Ele se bem, bem fazer uma formação ali e não sou no que dá. Ele resolve bem como fica ali. Cá, Tarrafal conquista ali tanto, ali, graças a Deus, não tem esses artistas ali na nossa terra, tá fortifica. E muito já em termos de Tarrafal, no que diz respeito à arte, a talentos e na diversas áreas. Você uma meu potência? Bom, Tarrafal tem potencial artístico, mas agora tem um problema que está passa no mundo de hoje, é que é aquela mundialização, tudo alguém quer fazer coisa cima outros está fazendo. Mas tá chama se alguém ficasse mesmo tarrafalense, pensasse arte como alguém de Tarrafal, com o ambiente, com a história que tem ali, alguém pode fazer tipo coisa original, tanto na arte poética, escritura, como na pintura. Por exemplo, te dar um exemplo, somente, gosto muito de fazer um fresco de rabidante, vendedor de peixe, mas só com peixeiras já tem preparado um pacote de exposição só sobre peixeira, para modo eles têm tinha coisa para conta, só seis movimentos, se maneira de estar, se forma de buscar vida, só se poesia de vida para modo para mim tá mas Tarrafal tem um riqueza para a criação e tem tinha artistas ali que se botar hoje, só na hoje, botar chama que ele realmente é artista, basta dar um pouquinho de empurrão para que vai ser corrompido, mas que fica aquele que ele é, mas conhecendo técnica universal para desenvolver essa arte, sem sair de sua originalidade. Então, chama Tarrafal é um bom lugar para todo artista do mundo, se ele bem ali, ele tá pode trazer proveito para desenvolver si arte. E tem outra força de Tarrafal, é que ali, a qualquer momento, pode encontrar qualquer pessoa importante, não só de Cabo Verde, mas do mundo também. Tá, acontece, sim. Bom pessoal, foi uma conversa interessante ali com o LC. Se eu fica curioso, não tá falando, ali na Tarrafal tem um sala de exposição, um ateliê, que o pode ir lá, visita e conhece obras, e quem sabe adquirir um para botar na sala, para beleza. Ele está fazendo vários tipos de imagem, de caracterização, de África sobretudo, e quem sabe também pode ser uma figura, um bom rosto na parede, ele se tem essa capacidade também para fazer. Ele tem alguma mensagem que você queria deixar para finalizar? Bom, a mensagem simplesmente é as pessoas têm que... bom, a mim está aberto na Africarte. Bom, Africarte é, como o nome está fala, é arte de África, mas gosto que tem geograficamente lugar de África, não. A África tem impacto o mundo inteiro, então botar obra africana em todo lugar do mundo. Agora, Africarte está aberto, está ali na Tarrafal, mas é para tudo alguém que pode bem dar também, vou contribuir, pode visitar, pode trazer crítica, pode gostar de um quadro, pode também fazer uma sugestão, pode bem participar na workshop. Africarte é para cá ter medo de entrar lá, é para entrar e para comunicar e sobretudo é para papia, para cá fica calado, para dar se expressão de que se sentirá. Então, e aquele mensagem que está. Exato, obrigado, Elci. Isso fica curioso também para o Conche, não tem essa plataforma que não pode mostrar esse espaço Africarte. Um dia desse, não estava fazer uma visita lá guiada, para levar lá para casa e, quem sabe, degustou e fazer o com vontade ainda mais e bem para Tarrafal, Conche e chega na Elci, que assim é Conche se obra, não tenho certeza, mas um de nós também está pinta, então acabou desiste, acabou desmotiva, continua. Obrigado, Elci. Saudade.